Program ni ya Msimanta kandi of course ni kibanza cyo kwezi 12 Msimahanga bwa Sandeji kandi of course ntujya kuzekero kikuru cyo kutandikamisha gamukama wa Yesu Kristo. Of course munanitandika program na kugira ngo turiyo preparing imitima yitu, preparing amagara gitu, preparing amakagitu okureba ngo twayitebe kansiza amazara gamukama wa Yesu Kristo. Program ni clear mirembe paka ha shayitano kandi of course twagaruka n'icweka cyinjiri ningashe icweka cy'ikigambo cy'ikizobere. Twebembere Reverend Benon kandi of course no muhereza ahabwa St. Paul's Church of Uganda konka inyikiriza tumwakire tarukushishabwire tutandike program. Reverend wakushemera Biye nakira gushimukire Direke mama yebare no kwisha yego kama witasimu asimu no yanjira bari kutureba utugambire kanisa yo kurugamo naho rukuzarwa nabwanye mu tutwara mu ciceka cy'ikizobere mukamasimu asimu Yesu mukamasimu and Reverend Benoni Masco Rwezorka Nizarwa Murmasheruka ekanisa y'umurkero kwitwa Nyakambu Church of Uganda oburiso bwa St. Andrews Rwichum Parish mwachidiko na Reya Paulo Kwera Masheruka Diocese of Western Kore ahabwemba bazamukama ndiyo murisa oburiso bwa Paulo Kwera Rushozi Rwibara Chidiko na Re Diocese of Western Kore nyane umugore n'abana bashatu Yesu akanjona naye bari kujuna kandi basimimba bazahabu kuri taje ntishabanga Reverend twara umushara katishabe rahanga tatitwe rahanga umwana rahanga moyo kwera nitukusima mnonga natukuramya tukwebaza yebare mukama kutukundo katuhanguka sito munsomu nemigishe tariye mu Yesu tuhire nk'abana bawe kandi utusasire ubundi bitarije nk'abana b'abantu kandi ibyo biryo biho mugisha ikigambo cyabo ngomagara gitu gere cyo watugambira mukama tuchure kitugasore twena etumanya ngo okamanya ngo ikigambo cyabo abantu bacetenga wataho emhande tariye mwe nemwe y'abantu bakubururwa mu njiri yebare ahabwa radio TV West Management okutaho buteyekohu ngo ikitinisa cyaranga cyabase kwikensi yona umukuru ikigambo cyabo mwene rizobane yizo barukuru nkabicerza abakurasi ba Kristo eriyo kutandika ebiro byo kwija mukama ija omitama yitu ikigambo cyabo kitugasore omuri Yesu Kristo mukama witu amina ibara habashara kandi tuza kutandikira aha kigambo cy'ikizobere mukama simwe abishemwe katurebe na Bisaya ishura 20 okutandikira amushorongo go kubanza tureba rupapura runana nkaganishatu umurbajo rwendagano eyira na Bisaya ishura 20 okutandikira amushorongo go kubanza ahampapura runana nkaganishatu umurbajo rwendagano eyira okwanura kwa nabi ahabya Yohana omubatizi muhumurse abantu banje mubahumurse nukwera hanga wanyu arukugera mugambire Yerusalemu nembabazi mugerangirire nirakarhango kwengamba zayo zhwire ko kutashikira kwayo kusasirwe kandi kumukama agire kabiri ekifubiro neturwe byayo byona hure irakariyo kuranga na jirati mushemeze omuhanda gwa mukama omwihamba mugorere mukama omuhanda rugendwa omwihamba ryo mushenyi empanga zona ziryatungurwa
n'enshozi zoona n'ebungo biryabandikwa, ebitegami biryagororwa, n'emyanya etaringaniire eryaringanizibwa, kandi ekitiinisa kya Mukama kiryashuururwa, abantu boona bakireebere hamwe, ahakuba akanwa ka Mukama niko ka kigambo. Iraka nirigira riti, ranga, nanye nagira nti, ndangye ki? Emibiri yoona eba nk'obunyatsi, n'oburungi bwayo bwona buba nk'orurabyo orw'obunyatsi. Obunyatsi buhunga n'orurabyo ruhunduura, ahakuba Mukama arwikiza omwisyo gwe. Buzimazima abantu n'obunyatsi, obunyatsi buhunga n'orurabyo ruhunduura, konka ekigambo kya Ruhanga waitu kiryagumaho ebiro byona. Mukama simwe. Abakundwa omuri Kristo, nitusiima Mukama Ruhanga munonga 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 owatuhangire akatuta omu nsi omu kandi akatuheereza ebiconco bitari bimwe na bimwe nk'embabazi za Ruhanga zoona oku ziri. Nanye omwe nimwe nahirirwe nkatunga ekiconco ky'okumuheereza wa Mukama, n'abandi biine empirwe ei bahirirwemu okutunga obuganza aha Ruhanga n'okugira eki bamubaganaho nk'ebiconco bitari bimwe na bimwe oku biri. Nimanya ngu ebiconco ni bingi konka orikubigaba n'omwe, kandi orikukoresa boona n'omwe omuri byona. Ninyenda kusiima munonga TV West Management for this opportunity. Kandi ninyongera kubasiima okuteeraho abantu ba Ruhanga omwanya nk'ogu ogw'okubabuurira enjiri, okubashabira n'okubeshengyerereza. Omwe n'omwe twosire omurimo ogu tugukozire, konka ekintu ky'okuza TV ensi yoona abantu boona bakakiira amakuru marungi, ekyo kyona n'obuteeka bwa TV West. Ruhanga abaheereza omugisha. Abakundwa omuri Kristo, erizooba kibanza ku 12 omwaka gwa Mukama waitu 2024, abakurasi ba Kristo nisitandika ebiro by'okwija. Nisitandika ebiro by'okwija, kandi nk'ekanisa nisitandika omwaka gw'ekanisa. Mukama waitu asiimwe. Obutumwa obundi kushaba ngu tubagane hamwe n'okugamba aha kwija. Ebiro by'okwija nibitandika n'esande y'okwija, kandi nibitwara omwanya gurikwingana esandiina Christmas nari okuzarwa kw'omujuni kutakashikire. N'ekyobuteeka kandi kishikire munonga okubanza omu biro ebyo ebirikwetwa okwija esandiina almost okwezi, kandi omugasho gwazo n'okweteekateeka. Mukama waitu asiimwe. Okweteekateeka, preparations. Kunkugamba okweteekateeka buri muntu weena nakimanya munonga munonga munonga, ahabw'okuba namwe n'abantu batandikire kweteekateeka. Omuntu weena kwakumanya ngu nohere yaza kuhika, habaho okweteekateeka. Sometimes abantu beteekateeka omu by'esente, abantu beteekateeka omu myenda, abantu beteekateeka omu byokurya, abantu beteekateeka omu byokunywa n'omu bijwaro, nangwa beteekateeka n'omu buyonjo bw'amaka n'emibiri yabo. Omuntu akora kyona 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 ahabw'okuba Christmas yishe.
n'omuntu oyine orusente rwe ahatura rubikira rwihayo rero hatakahanga some associations obox n'ebindi ori abantu bagumize ngo tubagane nangwa noyine ibanja ryakwihuza ateraho kuryihuza nangwa notine sente ateraho okushaba obuyamba bagenzi babarkwesiga konka ebyo byona bikorwa ngu abantu bakayetebenkanisiza Christmas ke kubaho ebintu byona bihinduka n'omukire n'omuhango bona baza omu ky'okushemererwa ebyo mbihwerwa preparations kandi zirikugenderera n'okwisha konka omurimo gw'ekanisa kandi omukuru munonga n'okwijusya abantu bona ngo ebyo byona ebaba mbetebenkanisiza bishikire kandi bikuru but God first nikirungi okwetebenkanisiza ebyo byona konka okukira munonga okwetebenkanisiza ebyo bwarahanga mukama wita simu kandi preparations spiritual preparations okwetebenkanisiza ebyo mwoyo ebyo bwarahanga nicyo kikuru kandi nicyo kirkwetengwa kandi nicyo cyokubanza Christmas never buri mwaka. I wanted to let you know ngo emyaka yoyine nizo Christmas zoshomeri kandi emyaka yorukumara omusi nizo na Christmas zawe konka buri kuzakuza mu Christmas okwishiko kuzarwa ko mujunu Yesu Kristo oyizoro mu somo okutucungura no kutuhisa obusinge n'amagara n'amasiko ebiriyo muri mukama witu netubanza mbero byo kwija nkebi okongera okubyetekatekera mbwenu emyaka yoyine nanye yinyine twetebenkanise tuta tosere netwetebenkanisa tuta hariho oborkushanga borobero byo kwija ntugire ekitwayigamu konka ebyo byona nebyo kwijusya ngo okuwa yetebenkanise otahinduraho rero kategereza ebiro byo kwije bindi kureka ogumo ryo muri ekyo kumanya arhanga kandi okushemeza mukama wita simu konka noshanga omuntu omwe nomwe yayetebenkanisa yakora chona konka yetebenkanisa ebitine kakwate narhanga konka ni kikuru okutebenkanisiza emiturire yawe okarangwa washemererwa omu Christmas konka kushira munonga okatebenkanisa n'omutima gwawe hariho ekyeshongoro ky'abakristayo ekya 21 nitukeshongora omu biro by'okuzarwa nikigira ngu Yesu okasigaho ekitinisa kyawe obu warugwa mu iguru kwija kutucungura rero harimu statement erikugira ngu Yesu yija omu mutima gwange ahabuka omwanya gwawe gurumu mwena abantu beshongore ekyeshongoro batamutena batamubesa batamumaraka gonore omuntu nangwa kitagurra ya muntu wena akasheko kamuri amatama kweshongore ekyeshongoro ekyo konka nkiba kyendo yebuzo omu mutima gwawe riyare omwanya gwa Yesu gurumu oyiroho kushemeza abantu ngo wayeshongora oyiroho okworeka abantu ngo uri mu kanisa oyiroho okworeka abantu ngo byeshongoro no bimanya nangwa za nohero zijagwize ni nyingi ebiro byo kwijo bishomere ni byingi konka hinde cyorejero muri yagomba kurwo kuzarwa ko mujoni okwija kwe hinde cyoregeremu ekyakukwera okugira obusare burungi n'abantu batayi bawe kandi ukagaruka ukagira obusare burungi no muhanji wawe okibano yeshongora ati Yesu yija omu mutima gwange omwanya gwawe gurumu kandi mu mazima gukagugize guta gukaba gurumu bitari byo kweshaniriza ngo omutima gwawe omwanya gwa Yesu gurumu kandi gutagize guta kandi gutarumu mukama wita simu mwero
amijaga narebero byo kwijebi nibyo kwetebenkanisiza okugira omwanya gwa mukama witu omumetema yitu mukama simu ekicweka ekitwashoma nikigamba aha butumwa bwa Yohani omubatizi owizire naburira omwihamba ebyokushemeza omuhanda gwa mukama no kwetekatekera okuzarwa kwe naburira mu rwidaya nagambira abantu ebintu byokushemeza omutima yabo no kwetekatekera omucunguzi w'ensi yona kandi ekirikwete ngo musomo no kushemeza mukama simu ekicweka ekitwashoma na Bisaya ishura 40 washoma umusorongo gwo kubanza Bible netugambira ngo muhumurize abantu banje mubahumurize nokwe mukama arhanga wanyu arikugira ikigambo kuhumuriza nikibandiza ubwo busasi kibandiza ubwenaku kibandiza ubwo kuferwa kibandiza ubwo kurwaza kibandiza ubwenjara kibandiza ubwo bworo kibandiza bw'amabanja kibandiza bwa amaganya nenaku abazigu amahari n'abanyituma n'ezindi nkozebi ezisasa bagenzi babe mituma omuntu wena kwari kurara atarireje ahabwe byamuteganisa byona omutima gwe guhahara omutima gwe gutina omutima gwe yanga nango omuntu ashakubi argano mu mbera obumwe n'obumwe arihaba arikuba kubi ahabo ko bakyekora bakugira ngo reke ekyo kango kachikora cyakurigera mu akabi niyo ko wakeretera bakugira ngo ujunwo kanga kujuno cyakurigera mu akabi niyo ko wakeretera bakugira ngo reka ekibe ekyo kanga kukereka cyakurigera mu akabi niyo kuba wakeretera konke mirundi mingi there is what we call innocent suffering hariho abantu ababonabonere batine ndetse bashobozi omuntu abeherera mugenzi we omuntu agambura mugenzi we omuntu asasa mugenzi we mutuma omuntu ahanga ekintu ari mugenzi we omuntu akora buri kikorwa cyona ahari mugenzi we kunka nayenda ngo amusasi omuntu agire naku omuntu agira amaganya omuntu ayeyanga omuntu agira ebizibu bitari mwe na bimwe kandi oshanga atine nekyashobiza omisho ga mukama mwenu rahanga kwa kweza kureba amarra n'amaganya n'obujune nenda kubyo muntu oba byaretwa cyo oba byaretwa ki ahabwa rahanga kuba mutunji w'embabazi ezezi yatweriro mwana we Yesu Kristo mukama witu nuco ekigambo cyaranga cyo kushomerwa rahanga najya tumuhumuriza abantu banji atkana mubahumurize nahabwe cyo nabaretera amakuru ago kuhumuriza omukwisha kwa mukama witu message niyo kugira ngo tushemeze omuhanda gwa mukama kuturaheze kushemeza omuhanda gwa mukama atuhumurize twine simu nkuru omubiro byo kwisha washoma abaroma ishuri 13 ogwi 12 Bible netugambira Paulo entumwa nagira ati ekiro cyahwire buri kushesha ati nahabwe cyo gutujure emico yo muyirimo tujware ebyo kurwanisa ebyo mushana tokubasa kwakira mwenda gwenzuro naro mwenda mubi naro mwenda gwebyondo ukagutungika ho mwenda murungi okuza kujwara mwenda murungi gwona noteko kubanza wajuro mubi rero keteka tekero murungi nahabwe cyo okuza kwakira Kristo magara gitu okuza kwakira kuzarwa kwe nusiteko kubanza twajura ebyo ebyemico yo mwirimo rero kabona kujwara Kristo kandi ukabikunda byona ngo byakunda ahabo ko ino mwendo mubi ukatunjika ho murungi nabwe nshobora makuru kandi abwe to katunchirana bwakunda nabona watunchirana abantu mbakira ngo wajurota watunjikirana konko kwenda kureba urusmart noteko kubanza wagire cyuyihambe kitabonire onaba oyisiga utamuguna mwendo murungi rero kishobora abantu bakora ngo riyare waba smart mwendo bwa smart obwo muri mukama nibwo buho jure bibi byawe
jure mico yawe yo mwirima jure ebyo byoyosore ohagatire rero yakire Kristo tara mu byeshongora ebe biturkweshongora kugira ngo kuware wabyeshongora je numwari nangwa tari nangwa nkaba mukuba kuchitwara ukasibo butasibo nangwa kabani watanga abantu mbaramizo kusingayo ningo kabani warebwa nosha akuchira bandi omuyiramizo naro karebwa nosha kuchira bandi omuri yece cyo riyo nokora apana okumanya rhanga kwawe nkutandikira umutima gwawe kiguri nuwe rhanga wawe ku orkubo yetiseseje wambari rero nyamagara gawe kurebwa ino buzare burunje nabantu hamwe no muhanji wawe umwanya gwa mukamano bawe gutunga azarurwa umutima gwawe kandi abantu abensi nangwa butwize twabamanya nobo wakubakora ebikushaki ekibico muntu kiguma kiriye kibico muntu owishemwe kireya mbire nishoma omukutandike shurina ebyakine na Abeli ekigambo ekyo kigumere nkintaha munongo magara ni kitekateka ho munonga zikazi yenyene mwibiri Kayina na Abeli omwari yo muri sondisha yo muhinji owabe ari yo omuhinji akaba ari yo mukuru nuwe Kini yatwijera omuzirewe ebyabira hinjere hazati yagirata tiyasimu rero murumuna Abeli yagaruka yo wene byabi atunjere bibone tugamba ngo yatwijera omukuru ebyabire nakora ebyo kurisa entama nebishaju byazo yasimu kikaba cyo rikuru ahari yori yamwinisho tarasimirwe okugarukayo akakora correction akereba abo kintasimo kankorera okusimu nara kajya tabo kibatasima nkakora ki nari byamuciro samani akaba ryo okwebuza ari mwinishi ati inkorenta rero mwinisha mahabara tunyonto arzendi ni ubanu ko wagira konko mwanya gwo kuzombyo kwebuza no kukoze samani wakazomba hari bibone tugambira rahanga yamugira ati kora koreje tokusimwa atkonka kora abota kozereje ekibinchi jaguma kibandamya rwije rwawe indeed kikaba hoki bicyambandamo umwanya gwo kucerinda cyambandamo abuka kabiyabiha mwinishe atutuzomwishu bibone tugambira nkuyashyireyo Kayini yakwata muri muna Abeli yamwita mukamaranga kariho namurebo yamubuza tuwakora cyecho mwine sharinkahi uriya yayigamsa ati ninyamurinzi wa murumuna wanje ata hangambye ati ahabwe shagamba ya mwinesho yiwashesha etinde rubanja ati wachenu yamutahebi yamutireho konke kibi kikabandamankaahi aharwijurwe mwene beningambira abantu najya ati nyabaramwe mwerinde ekibi kitabandamanye gizanyu noreba umuntu omureba agati yerisho mureba ojo tkonkarri yari ubwo muntu ekibi kikabandama wehe akujuma yomweseza akubehera omweseza akugamba ekintu kibi omweseza akuharana omweseza akwiba omweseza akuroga omweseza akugambura omweseza akukora ekintu ekyo bibwona omweseza hati wocho omweseza oshoti yakusingura konka noba nomumanyo ati ekibi kikagira kikamubandamaho namwe benindeba enyenemwe nyingi nzikira kwangana ori abakazi nabakiba mbangana ori abana nabine wabona bangana mwana ka siblings nono yanjira ki mukonkiberere mwana bamwanganira reki eshagama yanyu nono janjira ki krenye ndokusimba hanga munonga tataka tsigocera na mushanju yataho mwiguru turi abana bato munonga mawitu mharaba tisi yatwora herse kutaho ku 12 yasiga twakusire twashikire konko mukayatatarwezo katara mu rwango reba ndi TV west abana bamaho bariyo bampurire bo nambacamanyanye no bujoruzo mukayatata kandi nye musika batata twine muyombo twine rwanju nutuzameza tugambira namazimo ekitabaje tushobora ringa kandi cyabonera tusima mukamo tarakure ya mugezi wati nkuzabana nkaninga tinkuri yakantu kananga nango nimbasagambira ndikigamba TV west cyo kutangaza nombe baje byitaramo mugoro turyenye mu itano ito turiyo mbusinge bwitu twine bintu bitu bya family turiyaho uri gukora iki yakora kitaho
owarete cyarita kireta kitabone ibintu byitu abana barweza ka turyombumu ntabwo eco notangara kurira ngo nyine mwe tuzukurebana uhurira ngo manya abantu tubakuriya mwe tubakunywa hamwe uhurira ngo mukoro gwabo wana kango ndije tiyazayo azazige nyine mwe ekibi cyakina aberi ekibi cyakini kiba cyagera cyabakwasire namwe no boborande bwemizumetyo tugume tushabe muno ngabantu bagweshareho ekibi kireke kubandamo mukama simu yajya tumuhumuriza abantu banje atuma bahumurize nanachobore ngo umuntu wena kuza kumuhumuriza nabaye ndije mbere gumere yabanzamu hazarobwo kubora yo mu mbere gumere omuntu ajya tunco cyena ondije ajya atakabiri ondije atahona arbaju ondije atkachomubeho nawe ndije no hurari nagane na mugenzi atwa wabimanyere byananka taru kusasubwa kurekana yenda ngo bizire bita bakanyerechumwe nangwa no hura ndije yaje atumwe n'umurira mutoko ngo bundo kamugambira obusasubwa no manyabwe pressure ziyonze kanyombantu omuntu kuyabajira obusasi ajiro uyabugambira ngo akamuhumuriza munata abantu kwabire barwongerera amaganya ato umuntu naguma no busasubwe abara no uyabugambira bumuga ampero yabyo no muntu mwita ninga arwara pressure konkima baryombanga kugambira abantu obusasubwanyu ninyenda kubashowaringa ngo mutabagambira cyumu never do so omuntu wo kutekateka kugambira ubusasi bwawe nabasakwa n'wabo rese no kuburita owori kutekateka ngo ugambire naku yawe no muzigu wawe owori kutekateka ngo waza kumugambira ikiryo muka yawe no watura naye nagweka yawe shenyuki owori kujiroti nyamba nuwe muzigu wawe abanyakore baceto kutoza nababwibiri Yesu Kristo witu we are serving him as a living God rahango burire tubone gutwaguma tugambira ubusasi witu zaha musharaba abakurstaye bineke shongoro ngukundanze yagorogo santana nebyesu byona ebinabenjiranta ebinabire nkundo ebinabire nkundo ntabwo cyo tuzaha musharaba gwambuka mawitu washoma baro abakorinso ebare yo kubaze shure mu 18 ngo ekigambo cyo musharaba abaru kwerekera no bushima konkari to abaru kurokoka narabaru kujunwa n'abantu garhanga nambo ninyo wo musharaba ningwicerezam abo kuba Yesu Kristo kuyagira musharaba ebyabire biri ebyo kumbamba yabinjuna ebyabe bibiri ebikundemerera yabinjuna ebyabe bibiri ebikundemesa kubeke kindi yabinjuna ninyushko bunabire nishoma rutoma secondary school nimbona ndiye fuzi mama atine center rona atuyira nturaroma kagabanda mu batushunga abantu batwita kubi konkate se shando referend debare nyumwazo eka inabe nintura mu wakarihinda Julius Rutom ngarikire mu kitindu sa cyama no mukazi wanje bibino mukoro gwa graduation umwana waba ari ku graduatinga Caroline bakatugerere mbabazi nawe rangagira ata yazibagir ebyo nibyo hanga kugerata ebyo nibyo hanga arukwenda konko umuntu nazara mugenzi we amuhinga ho burono mugusha amusaso mutuma omuntu akora cyona ngo akabuza mugenzi wo businje ibyo byona no kwerihiza busha uburhanga yayendize umugisha nagutunga uburhanga yayendize kirungi nakitunga irhanga yajya tumuhumuriza abantu banje cyo kubasanga nabamanya mwe nima bari yo kwena mbona bona mutekwa matsiko ima bari yo kwe mwinena ku mutaganya mutatina muka okeyanga kureko manye ngo rhango rukumuriza roho nerizo bayakigamba atumuhumuriza abantu banje ogwa kabiri atumugambire Yerusalemu nembabazi mugerangere nira karhango kwengamba zayo zwire kandi ko kutashirira kwayo kusasirwe engamba nazisyo bwirezo kunkari umuntu ari kujya towana akatabarutunga achikoma kitahari atitabarushero achikoma kitahari atitabaruzara achikoma kitahari atowana kana habaye motoka achikoma kitahari atowana kana mubagira famu nkeji achikoma kitahari atowana kana harga yo muntu ajunurwe achikoma kitahari atowana kana harga yo mwana nabo mukama achikoma kitahari engamba z'abantu ndizisyo bwirezwa ahabo ko mwana warhanga nahende mugamba yona
yagira ngo yashuma mbyogo wabire nogaya yagira ngo yashuma mbyogo muntu wabire no cwabusha nabihindura abantu bingi kakusha ko wabajya cyaro abantu bingi kakusha wagira ho kakantu bacyaro oshanga nanyiga abandi nabasaso mutama ati ninye no fachness reka ngambira abantu abaturikirize hariho umuntu akuba yabira tinde kantu ahabwemba baza akwata yiya akwapanga kache obishemwe kiranyo nizarwo muka yabitine bwiga bwinji kantata yafaturi yabana nabo yacura muto ibintu byatukiza amani twakura mbere gumere munonga njara kwereza abantu bujuru zintinga kurira mitumba mukaga mama na ingoma takaga batungu tukabone cyo kuriyo ahinga yeste bitakuri ahinga yoburo dera katoche kakura okisa kurya katoche kabakayezere kwata kwinjira hinjire busurusuru bwo kubanza kutureberera butarubaju oritoche karuruche bikatucira zamani mwene mbe ningambira abantu tiyesa kabihindura emitumbe yabiyero mukaga hati bagira umuntu ngo wajebare takujibara kageze kunkaburi emitumba mukaga kayemberero mu bwo ajebara ningo cwera bacu atega gumu omuritoche rwabandi kunka yesa kabijirata akabihindura ahabwe cyo noguma nojote nankarya gumu mundako yesa arahurire yaje ati nimpindura nabihindura mwana umuntu ragera guro rutoche rwananga agurita karyananga agure cyo ekibara cyananga agura famu yananga agura mwana gwananga agura mukama simwe koguri kunkabwe cyo magaraga utakutame cyo kumangana nabandi nabo yagura ahabwe cyo takutame cyo kumanya ngo niwo ryabiguza abandi koko ni wagusara abandi echo nechejeso chikuru munonga cyo kumanyisa ngo otarebe umuntu weno kamugayo nobwira no bushesha rahangana agira iki yakorera umuntu ogo nico Biblia yatugambira ngo mugambere Yerusalemu nembabazi mugirangirire nira karhango kwengamba za Yoswiri nobusyo bwire ngamba nizigira zita nizuhwa ebizubune buhwa obusasu nobuhwa entaro nizuhwa uwachigambire nakigirata nakihakana onyererwa kashatu yajati muhurira kariyo kuranga najirati mushemezo muhanda gwa mukama mwihamba mugorere mukama umuhanda rugendwa umuyamba ryo mushenyi okushemezo muhanda gwa mukama na munongo mbirebe byamisha nyuna namuntangara abantu abatetisa ninga bategaruka muninga batajunwa omuntu kunywa marwa kanywa ona nangwa totubyaho ninga tojunwa omuntu akiba butiba nyokunde ambatera umushuma jante ebi nebyi omuntu ashotine mu kugusasubwa omuntu ayiba hikakura atandaro ko omuntu ayiba hehumu mwana nke huma niki uhurira omuntu ngo yibe nturo umusiri ebifubero no uhurira omuntu ngo yibo butuzi ekitine namagobo konganyira kubagambira ngo ekibintu kuba guriyo musubo guriyo magara go muntu wayedereza no shemeza namwe no mbero byo kwisha message nkure kugera ngo mugorere mukamoto handatwe mushemeza muhanda gwa mukama muhanda rugendo mwihamba ryo mushenyi okushemeza harona nebindi bibi haza abantu kwa kurebi bo baranziye byo kushambana okunywa marwa okuroga bebembeze bye birimeja but the minor sins are also sins kusanka muntu kamuharagata techibi kusanka muntu kamujiri hari neitoma techibi okugambura mutahi wawe techibi nangwa nubwo mutakwe yakwaye niki yashobya utakigambo abo katumurimo gwawe iyo niwe radio kurangera rensi yona kari tiyachobya wamubeherera ki nari yachobya ngo muntu mugenzi we mweto mukikane tekiti cyagira cyabonera aborgambo nabatungaki nambo eno nyosasibwa abantu aborgambo barukubi first of all uruno ogambura nkanye echo kurebera kuti mwene wogu ati nyomu ndashikira kuza mu TV yose tindio wamani ondu ningo oreba nko muntu ari no mugambura ahindura motoka oreba umuntu bayo mugambura abana bagraduating oreba umuntu baho mugambura atento mfabo obayo gambura umuntu nanyendura byombeko toza kukora ibikwinira amagoba toza kukora ibikwinira mugasho okarga umuntu mutahi wawe Biblia netugambira ngo mushemezo muhanda gwa mukama
ogwakane yaje ati empanga zona ziryatungurwa n'enshozi n'ebubungo biryabandikwa hurira obushoborozi bwa mukama empanga kutungurwa namwe nkereye nanabampurikirize mwena nyirako bamasango nyondi yempa ndiyo ruhango rwatungwirwe aho nimanya obujuruzi bwanje neka yatatana bine mawe okutwabona bonero mu rugendo rwo kushoma kunka tutoriki tutorukushira abandi kunka yitoni twasimbira mukama empanga hangana syo bwira zitungurwa kandi cyo cyarese mukama witu akanda ati nkija kujuna no kusherere cyabire cyo buzari mwani yaje ati empanga ziryatungurwa rero nshoze zibandukwe mwe nimwe ababerire batahi banyo rushoze ochandike dakikeji kandi mucyo munyina kigambe nsiyone mpurire ababerire bagenzi banyu orushozi ukareba no zimbagara mutayi wawo no muzimbagara oshabero rahanga munonga bibiri yatugambira ngo nobasa kubandukwa noteye ko kureba oryo misho gabantu bona ombusingi no misho gomuhanji wawe ombusingi hura no shemeza mutuma gwawe hura no yendeza mutayi wawe kirungi hura no shabar hange kiganyiro mbero byamija oti Yesu shemeza mutuma gwanje mukama agomeni imwe Niyagumena moyo twara umushara twendereba katshabe rango ubushoborozi bwona tatitwe no mwana no mwoyo rukwera yebare mukama watomwanya ogwo kweteka no kumanya okwisha kwa mukama witu no kweteka kuzarwa kwe mweno twomugisho turindi ohereze nsiyo no mugisha no muri gwitwe shengerereza abantu barhanga nutushabira mwanya ogwo kutwagambira mikigambo cyawo mugisha shabira abantu barhanga bona bitukumanya nabisitakumanya omugisha gwawo shabira makagito omugisha gwawo ebiturukora byono biho mugisha mukama kandi mbura umuntu wena agira obusingi ebyo natwabisha bokurabira muri iwe Yesu Kristo mukama witu omugisha gwarhanga obushoborozi bwona tatitwe no mwana no mwoyo rukwera umugisha gwarhanga gube nimwe mwena guba yihanga ryitu Uganda gube aha abantu barhanga bona buri muntu omudiniye buri muntu omuruganda rwe buri muntu omukaye buri muntu wena ha murumogwe buri muntu wena ombyaro kukora guba ha misiri guba ha matungo guba businesses guba aha mirimo ya offices gube aha kintu cyone cyo muntu arukora kandi cyo kumutayiza gube nabuhereza bwitu gube nabahereza twena ogumisha gwa mukama guturindi kandi gubo umwanya ugu hati na nebero byona amina yebare mnonga kandi ndakusimbiye watandukanye tweceka kitu cyengiri ningashi eceka kitu cyekigambo cyerizo twatine Reverend Benon Shuwari yatwara kurungi omuchwekeki konko fose mbagirango no wahinga horo nawe nayimuka yeriyengere nonje mnonga kandi of course eri kutuganira okushima ku bantu tandika amija nizo twari turiyo tukuze turi chikoro cyamija tutegereza amazaraga mukama wa Yesu Kristo aza yatuhereza engero nonje munonga tugambire hango ubundi hinde tushobize tuzomishoge tumutachire tumushabe kiganyiro atushemeze ashemize mitima yetu yaza kuzarwa buzima azaje ometemeshugene bitu ntwenda no kutabarisya aba katete ningashi aba katete Catholic Church erizoba bariyo batahe ekereziya yabo ekereziya mpango nunje minonga nambwe na harshahina necweka ntaza kubahe misa ebembire umuhereza warahanga Archbishop Lambert nuwarabe nabatwara umushweke cya misejo ahinko gambira abantu bona bariyo nebatoroku emikorone y'amani minonga mbwe ntwenda kutabarisya abahereza bakatete ntwenda kutabarisya abashome bakatete umwe bari kombekera ruhanga mwe bari kombeka enju ya ruhanga abo ko mwe ruhanga no mwara kutuheremisha program ya msimanta of course ochine clear mpaka shaitano kandi nyenda kubasima abatambira nito mchwekeki muza kutwekeza tumureho ntuza kugaruka n'icweka cyo bujurese